Waangalizi watukufu wahemba wa matangazo ya Al Komoria, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili ule wakati wa humnikani ze habari za shelewa harumwa usiku. Habari ikao si humnikani zo pvo saa 8 kamili ya usiku. Ne djumwa inu iwafikio tarehi 3 ya ho mwezi wa Desemba mwaha 2021, ngaridjo henda na humnikani baadhwi ya habari ikao zipvenuha usiku wa leo unu. Ahandisa ngaridjo ndjia harumwa wa umlao duniani wa Ajlan Daoud ikao hende na uparisiwa harumwa gari, harumwa garaji djihundrao ho mdjini Mde. Na baada emaiti inu yahenda na uparisiwa, emadhwamana wa entsi yahatru, rangu e gendarmerie, hudja embawa ya COSEP, nana e parquet, wanu rambao mahakama, hao ntsi pia haina mndru harenge fungu, ili wake mazahidi, watunde wadjuwe emna idjana woyi hafu namnadje. Na baada yahenda na uparihaniha, o wa COSEP, wende na humrenga, na pvanu rizambao, hende na udzihwa, harumwa omdji wa Mde, Mngu na mrehemu, yamlaze pvadjema. Na zinu habari za udunga. Yaho inu, vice-président mzamani Djaffar hende na waswili pvanu ntsi dju hatru baada maha miraru yaifanya pvondze. Na habesheleya Djaffar harumishiha harumwa yezi ya Azali Assoumani woyi, ikao wadungana rangu ndo mwando ha ukaya vice-président wahahe. Na baada muda mwindji ya ufanya pvondze, Djaffar Mohamed Ahmed hende na waswili pvanu ntsi dju ili yadje yahuru mbapvi ze famiyi zahahe, baada yahenda na usamihilwa ni mhuu wahe daula harumwa zitrendwa ikao haka utuhumulwa nizo. Zinu mengoni ni za habari ikao zishelewa harumwa entsi yahatru. Ye djumwa inu iwafikio tarehi 3 ya ho mwezi wa Desemba ye mhuu wahe daula Azali Assoumani hende na uswali ye djumwa ho mdjini Bandamadji la Domba. Zinu pia ili yandze yadhuru maraiya yadjuwe ila namna ikao ndo waenshio, yaone namna ikao ngudjo shinda yadungane nao harumwa mwendo lusoni wahe ntsi nane mwendo lusoni wahe midji yahatru. Na holiho be baada swala ya djumwa yahenda na uswaliwa, wa Bandamadji la Domba wadja pvatse mihono sha wende na uonesa ye mhuu wahe daula ila mihima ikao nge waremao haswa no upande wahe ndziya yalawa Moroni hata idje waswili ho, haswa nda harumwa omdji wa Fumbuni hata waswili Bandamadji. Na holiho ndo wa Bandamadji la Domba, epare inu kaitsupvirishiha, pvanu ndo pvahanu ikao wende na unongowa ye mihono ha utsaha ye mhuu wahe daula ya Komori Azali Assoumani yawadjulie shawiri. Emaana wo ngwaelewao ya ukana ye ndziya inu mengoni ni ze athari zikao tsongeza ntsi ishindi ikuwa ngayo harumwa ye maesha yahayo. Ngaridjo ndjia wadjau harumwa ze habari zafanyishiha pvanu ntsi dju hatru rangu nde yaho wa ushelewa leo, emasihu ya djana harumwa e Palais du Peuple yaho wanantsi wa Komori djihundrao iho Hamramba, hwende na usherehilwa ye sherehi ya 50 yaheze ntsi za pvanga ye Arab Emirates Unis. Na ze ntsi zinu rangu Dubai hudja Abu Dhabi, nane zasaya, waka usherehi, pvanu ndo pvahanu ikao ye ambassadeur waheze ntsi zinu djihundro pvanu ntsi dju hatru, ha upvadzima ne sirikali ya Komori nane wandru ikao ngwashangiriao ye ntsi inu harumwa ye ntsi yahatru, waka udjihundra iho Palais du Peuple ha usherehi ye sherehi ya 50 yaheze ntsi za Arab Emirates Unis. Na habesheleya ze ntsi zinu ikao ngizo takriban ntsi mfukare, wende na utsanganyiha ha upanga maesha ya umoja rangu nde maha 1971. Zinu habari za udunga ikao ye ntsi inu habesheleya ye Emirates Arab Unis zinu mengoni ne ze ntsi ikao zo usaidia ye Komori harumwa ye miva yontsi rangu mtrengezo ze ndziya, nana wo msomo, nana ndrongoo zindji ikao zitsongeza ye Komori leo ngedjikazao harumwa mwendo lusoni wa ankiba nana zasaya. Pvanu rizambao ye hifadhwi ya taifa haswa lo mva wahe gendarmerie, wende na utia azma ndziani za uhifadhwi ye maraiya haswa lo harumwa ze ndziya. Pvanu ndo pvahanu ikao, haina gari ikao kalitsudjibu ye mahitajio nana zila sharia mbali na mbali zo ndziani ndo tsongeza libuliwa lisirkile au lizungulie harumwa ye ntsi yahatru. Eka itsokaya le gari linu ye gendarmerie ya twaifa walihundru kalitsina numéro au ila numéro yahawo apvo rambao shampa kalitsudjibu au mndru katsushinda usoma, le gari linu lizilwa ha uheziwa ho gendarmerie ili waelewe ya ukaya nge lazimu haina gari lisirkuleo harumwa entsi yahatru, neke gari la biashara wanu rambao transport au taxi, nana gari la kinafsia wanu wahe matembezi mbali na mbali, haina mndru nge lazimu yastehi sharia sho pare linu rambao code de la route. Rangu wo mdjio ze ceinture, no mzio mrumio ze telefoni harumwa magari yao, nanu mkano ze menje mbali na mbali ikao ngazionesao zila signe za utsongeza le gari linu libuliwa, lizungulia harumwa pare hatru e gendarmerie ya twaifa, wadjaliba nafasi zinu azma ikao ngazindjiao harumwa wo mbamo, nanu mhifadhwi ye maraiya wazunguliao e midu, nanu wazunguliao harumwa e magari. Hata mpaka nda pvanu zinu mengoni ne za habari zapvenuha harumwa usiku wa leo, usiku wa djumwa ikao wafikiyo tarehi 3 yaho mwezi wa Desambro mwaha 2021. Nasi ngarishukuriyao nyi wastahamilifu watukufu wahemba wa matangazo ya Al-Komoria, haula muda ikao rimrengeyanuo ili rimoneseni zashelewa harumwa wo usiku. Na habesheleya mka pvadzima na Ahmed Ibrahim harumwa ye makalima, harumwa upande wahe tekniki ukao uzingarwa ne mwananyanyi Faisal Sule hudja Ibrahim Suleiman Aziko, hata mpaka nda pvanu ngarendao na humlahani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.